Nowend zusamme. Heit hab ich mer mol e schöni kleini To-Do-List geschribb, was mer in Elden Ring alles mache wolle. Viel Spaß. Als allererstes würd ich aber gerne in das Anfangsgebiet. Ich weiß leider net mehr genau, welcher Spot das hier is. Nämlich, da war ja rechts diese Katakomben mit diesem komischen Drehdingrad, das einen plattgewalzt hat. Und ich hab da den Bossgegner gemacht, aber ich hab im Stream von IsDerDot gesehen, dass man da auch links den einen Steg runterspringen kann. Und da wollt ich mal noch ausprobieren, wo's da hingeht. Ich weiß leider net so genau. Ich glaub, hier das Ding war's. Und dann konnt ma zurückgehen. Gut. Das probieren wir jetzt als erstes mal aus. Warum hab ich eigentlich null Runen? Die Runen würd ich mir gern zuerst noch mal holen, wenn ich rausfinde, wo die sind. Ich weiß jetzt net so genau, wie viel ich habe oder hatte. Aber eigentlich würd ich jetzt mal davon ausgehen, dass das ein paar waren. Die Frage is jetzt natürlich wieder, wie ma da hinkommen. Weil ich auch net so hundertprozentig genau weiß, wo die sind. Gut. Es gestaltet sich jetzt. Ah, oh, guck mal, da unten war ich auch noch net. Shit. Okay, am besten is es vielleicht, ich geh zu dem, ich muss da irgendwie vor dieses Vorkommen. Ich will mich da jetzt aber auch net einfach irgendwo runterfallen lassen, weil nachher sterb ich dann und dann komm ich halt eben net mehr an meine Runen dran. Ich glaube, ich hatte irgendwie meinen Death Counter ausprobiert und deswegen die Runen hier verloren, weil ich hier runtergehupst bin. Das Problem is, ich weiß net, ob ich die zwischendurch immer wieder geholt hab. Okay, gut. Ah, das war jetzt, jo, ne? So, wo wollt mer jetzt hin? Und zwar hier hin. Alter, so Schreck am friehe Moje, ey. Ich hab mer auch schöner Tee gemacht. Um die Schalmei e bissje zu öle. Ich kann mich gar net so richtig dran erinnere, dass ich, um Ufzuch irgendwo hinfahre musst. Ah, doch, ja. Passt aber, ne? Mach mer Hupser. Und dann flitze mer do mol ganz schnell dasch. Gut. So, eigentlich hab ich jo de Bossgegner gelegt. Jetzt kennt das komische Rad, kennt jo dann grad bleibe, wo de Peffer wächst, aber ich sieh's schon, das gibt nix. Ich geh do mol uff Nummer sicher jetzt. Ich glaab, beim letzte Mol hatt ich so die Slots e bissel besser raus, wie ich laafe konnt. Packe mer das, jetzt noch eens weiter zu komme? Oh, fuck. Weescht was? Fick dich. Net mit mir, mein Lieber. Ja, hätt mer quasi schon beim erschte Mol so. Un genau hier ging's nämlich runner, ne? So. Un das Ding hab ich nämlich beim letzte Mol nicht gesieh. Aber ich hab's, wie gesagt, im Stream gesieh. Bei jemandem. Un deswege wollt ich das jetzt hier mol ausprobiere un gucke, wo mer do ankomme. So. Was hab ich denn eigentlich aktuell für Talismans hier ausgerüstet? Okay. Gut. Ich hoffe, dass es irgendwann im Spiel auch noch Möglichkeit gibt, Slots für, wow. Slots für diese Talismänner do, also zu erhöhe. Ja, okay. So, jetzt müsse mer hier mol scharfe Blicke runnerwerfe. Gut, do rechts is so, ne? Wann löst das aus? Zack. Oh. Er hat sich aber auch wieder im Dunkle versteckt, do allewei. So. Die nächste Frage is, wie mer do jetzt möglichst gut hier. Sehr gut. Es tut aber nur in ei Richtung bloß, ne? Net, dass ich jetzt irgendwie, wenn ich do hinnergehe. So. Un jetzt is natürlich die Sach. Hawwe mer do irgendwelche Druckplatte? Nee. Ach, siehne, ich han so uff Verdacht einfach mol s Schild hochgemacht un hab uffs Anvisiere gedrickt. Aber das hätt ach schon direkt kenne wieder schief gehe, ne? Mit dene kleine Steenmonstercher do. Steen-, Gollums. So, un die do Wand sieht eigentlich ach, als kennt mer se inschlaa, ne? Aber. So. Un dann gucke mer mo, was hier zu hole gibt. Zuerscht mo mache mer hier überall de Anvisierer, falls do irgend so e Trottel an de Deck hängt. Un dann schnappe mer uns mo do hinne das Ding. Es sieht aber schon so e bissje no ner Fall aus, ne? Ja, ne? Owwe hängt do irgend e Shit. Wie mache mer das jetzt am beschte? Erscht gucke mer mo, ob mer do noch durchkomme. Nein. Wo? Wow. Alter, jetzt muss der ja uffpasse, dass ich jetzt net irgendwo runnerfalle, ne? Ja. Eieieiei. Ich will nämlich do schon gucke, ob's do net noch irgendwas gibt. Allewei han ich schon, oh, fuck, wo kommt der jetzt her? Spring mo weg, du. Ach, shit. Alter, wo kam der jetzt her? Naja, gut, egal. Ah, is net egal. Mei Rune. Wo komm ich denn jetzt do raus? Shit. Natürlich. Am Arsch der Welt. Also das ware immerhin 10.000, die würd ich mir schon gern noch mo aneigne. Is die Frage, wie mer das geschickt hinkriege. So, kenne mer noch Fahrstuhlmusik mache? Das braucht mer in dem Spiel manchmal. Wobei mer fairerweise sage muss, der Doofstuhl geht noch, ne? Hammer annere gehat, die sind deutlich, deutlich länger geflutscht. Jetzt pass uff, jetzt geh mer anne un du mer uns do mo anhocke. Damit mer dann gleich, wenn mer abnibbele, vielleicht direkt wieder dorthin komme. Jetzt müsse mer eigentlich nur gucke, wie mer unser Seele wieder kriege. Ja, ohne. Genau, guck. Das wär fascht schon wieder schief gegange, ne? Der geneigte Zuschauer weiß ganz genau, von was ich spreche. Wow. Tschüss. Gut. Ah, die gewwe nur 47, ne? Das is schad. Bäm. Alter, wie er sich allewei do so geil weggedreht hat, hä? Ja, ich hab jo gar net mei Schild am Start. Gege die Viecher is es Schild awwer wirklich richtig gut. Wart mo. War das do schon, wo de Feuerbalge? Feuersbrunscht? Yes. So, jetzt müsse mer hier rinrenne. Un jetzt hammer das Schild e Ticke zu spät hochgemacht. Is jetzt awwer net so dramatisch. Gut, so. Un was mer jetzt uff jede Fall mo mache könnt, wär, dass mer nochmo annerer Talisman hier uns hole, nämlich dene hier wieder. Dass mer do gleich so langsam, awwer sicher wieder Energie uffgefüllt kriege. Un mir hole. Ah, komme do jetzt noch so Steinviecher? Dann hole mer mo de Zauberstab raus. Is jetzt die Frage, die Viecher. Ah, okay, do hinne is er. Alter. Ich will mei Schild han. Oh, shit. Nee, nee. Och, hopp, ey. Is direkt schon wieder in die Hos gange, ey. Scheißdreck, du. Gut, auf ein Neues. Ich will ja eigentlich nur mei Seele zurück han, ne? Aber der macht scheinbar, Magie macht dem scheinbar net so viel aus. Zumindestens die Energie, die ich hier am Start hab, net. Alter, das is schon immer e knappi Angelegenheit, ne? Yes. Ah, die 47 nemme mer mit. Ne? Agent 47. Bam. So. Gut, do misst noch eener irgendwo sin. Ja. Diesmo hab ich ne awwer geroch quasi. Wart mol, plündern. Nemme mer natürlich mit. Gespaltene Sichel. Ich glaab, von dene hab ich schon e zwee. Feuer auslöse. So, un dann flitze mer do rin. Gewwe dem direkt mol een. So, un jetzt müsse mer kurz warte. Ach, shit. Es wär fascht wieder knapp gewes, so, weil ich jetzt zwee Mol hänge geblieb bin. Die Frage is jetzt natürlich, wie komme mer wieder hoch, ne? Kenne mer des Vieh eigentlich irgendwie do in dene Feuerkram so rinlocke? Wow, das wär aa wieder fascht in die Hos gang, allewei. Weil do hätt net viel gefehlt. Do wär ich do in den scheen runnergeplumpst, allewei. So, Zwischenstopp. Feuersbrunst. Un Abfahrt. So, das größere Problem is jetzt natürlich, wie komme mer aus der Nummer hier jetzt wieder raus? Do unne is noch e Ebene, ne? Awwer die Frage is, is das een, wo ich druffspringe kann? Ja. Gut, uff der anner Seit kenne mer uns so net einfach so. Nee, kenne mer net. So, den muss ich jetzt mol kurz aus em Weg schaffe, weil ich jetzt so e bissel links, rechts gucke muss, ob un wo hier dieses Teil hergeflutscht kommt. Ne? Genau. Gefühlt würd ich jetzt sage, ich würd gern hochlaafe. Weil wahrscheinlich bin ich jo vun do owwe komm, ne? Würd ich jetzt sage. Wow. Gott sei Dank hab ich allewei vorsichtshalber mol noch hinne geguckt, weil ich gedacht hab, och, das Ding, das braucht bestimmt noch e bissel, bis do is. Am Arsch. Hat's nämlich net gebraucht. So, un das do misst doch jetzt quasi schon wieder der Anfang sin. So, do misst ener drin stehe. Gut. Ah, das packe mer net. Mache mer doch nochmol Zwischenstopp. Do, ich hab do jetzt Schiss vor. Gut, uff der annere Seit, ne? Wenn mer jetzt do sterbe däte, do kriegt mer die Dinger relativ schnell wieder. Das sollt normal kee Problem sin. Awwer so is mir's natürlich liewer. Is ganz klar. Un jetzt gucke mer uns gleich mo an, was mer do vorhin ingesammelt han. Das hab ich nämlich so uff die Schnelle net erfasst. Gut. Ausrüstung. Ich glaab, das Ding do is nei, ne? Das is natürlich geili Geschicht. Die Frage is natürlich wieder, was lädt mer do jetzt ab? Mache mer das eenfach mol so. Guck mol, jetzt is de griene Balke genauso lang wie der annere, ne? Das is doch wundersch hübsch, oder? So, un als nächstes Torwächter Gostoc, do weeß ich jetzt gar net so genau, wer das is. Also hier müsse mer aa nochmol durchgehe. Das is uff jede Fall, würd ich mol sage. Uff jede Fall aa noch irgendwie noch net zu Ende. Un dann hab ich nämlich gesieh, wie do owwe irgendwo noch so Weg links runnerging. Ah, ich weeß nimmi genau, wo das war. Ob das hier das Teil war? Ich glaab net. Ich deet sage, es war vielleicht eher hier das. Also das war dort, wo die komische Geisterritter uffgetaucht sin. Awwer das hier war uff jede Fall net das Richtige. Leuchtfeuer. Vielleicht war's dann doch hier owwe. Un zwar war das ach dort, wo die Kirch war. Haupttor war's net. Untere Ebene. Es kennt ach die untere Ebene gewest sin. Genau das han ich gemeent. So. Un zwar. Ja, wo war 'n das jetzt? Ich glaab, hier lang. Un dann ging's hier irgendwo runner. Uh, das war awwer knapp. Ne? Das war richtig knapp. So, was ich jetzt gern ausprobiere werd, is, ob mer do rüwwer hupse kenne. Ja. Is do was? Schad. Do hatt ich jetzt irgendwie gedacht, dass do noch was is, ne? Weil ich kann do rüwwer hupse. Also muss es do ja ach was gewwe. Oder net? Gut. Yeah. Okay, gut. Schwert der Nacht und der Flamme. Gut. Was bringt mir das? Wo hast? Hier. Kann ich noch net benutze. Ja, is bestimmt gut, ne? Awwer ob's jetzt so gut is, ich weiß ja net. Soll mer mol noch gucke, ob do noch irgendwo e Wand kaputt geht. Scheint net der Fall zu sinn. Stopp, ich will do wieder rin. Ja, das war jetzt wieder nix, ne? Das hab ich schon gemerkt. Nee, loss den ruhig mol anvisiert. Na? Geht das jetzt net, du? Ach, das hat jo kee Wert. Ich muss das wieder wie frieher von Hand und zu Fuß mache. Okay, das war net das, was ich eigentlich schon wollt, sondern ich wollt so Schlappertränkche hole. Gut, war's das? Jo, is nichts gewesen. So, wie komme mer jetzt aus der Geschicht wieder raus? Ich würd sage, ich geh jetzt mol hier hin. Ah, okay, do geht's runner. Ich wollt eigentlich in die Stadt rin, awwer do weiß ich jetzt noch net so genau, wie ich do rinkomm. Siegel untersuchen. Schimmersteinschlüssel brauch ich, okay. Hab ich noch net. Gut. Dann gucke mer mol, was mer do noch alles hon. Hier gab's nämlich irgendwo aa noch was, wo ich noch mol hin wollt. Hier gibt's doch bestimmt aa noch irgendwo so Leuchtfeuer, oder? Ich hab mir nämlich parallel so mol e paar Notize gemacht, was ich noch alles mache will, deswege guck ich do alles mol rüber. Gut, gehn mer mol do hin. Weil ich doch das een oder andere vielleicht so e bissje links liege geloss hab. Es is awwer aa, find ich, schwer in dem Spiel, weil, hier owwe will ich mol hin. So, weil es gibt halt schon viel un es is halt, also es nimmt dich halt wenig an die Hand, ne? Un dann is ma halt, gut, weiß ich halt danach net, ne? Hab ich hier jetzt alles, hab ich hier noch net alles? Das sin halt alles so Geschichte. Gut, do wollt ich jetzt so direkt net runner. Was hat denn do ewe grad so Geräusch gemacht? Ja, do is doch so komisches Geräusch, als wär do so komisches Ding. Was is, Skarabäus oder wie die Dinger heiße. Gut, awwer is jetzt scheinbar nix zu hole. Wenn net, gehn mer do mol de Berg ruf. Gut, Fritzje. Ah, der Doppelsprung, der is halt schon geil. Do unne, ne? Sin nur zwee von dene Dinger, geh fort. Ach, do war ich zu langsam, ne? Der anner is abgehau. Bin ich do jetzt? Genau, do war ich jo eigentlich schon emol. Es wundert mich halt eigentlich eh, dass es hier jetzt nix, kee Leuchtfeuer oder so gibt, aber gut, scheint halt so zu sinn. In der Richtung is die 2. Okay. Is das die richtige Richtung? Ja, so, in die Richtung ungefähr wollt ich. Do hinne der komische blaue Strahl misst das sinn, hä? Gut, ich weiß jetzt net, ich tät saan, zu 95 Prozent warsch du jo wahrscheinlich schun emol. Awwer, kä Ahnung. Ne, scheinbar net, ne? Siehner, do is noch so e komisches Ding. So Ort der Gnade. Also war ich hier doch noch net. Do vorne scheint do noch e Riese rumzustehe. Okay, Kristallträne. Wär jetzt die Frage, ob mer jetzt irgendwie noch mol so Fläschelche oder so uflevele könne. Nee. Nee. Ich hab irgendwie gedacht, das wär do dafür, ne? Das scheint dann annere Träne gewest zu sinn. Ah, du. Gut, auf ein Neues. Aber die heilige Träne sin, glaub ich, dafür da, hier die Flasche zu verstärke, ne? Ja. Gut. Mischte dann plus 5 unne stehe. Ja. Einwandfrei. Wunderbar. So, was wollt ich denn als nächstes mache? Am beschte is, mir gucke uns hier mol noch e bissje um. Nämlich, do war irgendwo, ohne dass ich jetzt genau wüsst, wo, war hier, glaub ich, noch so versteckter Eingang. Gut, war's das? Jo, ne? Vielleicht geh ich jetzt zuerscht mol hier an das Dinges hier do und guck mol, ob ich net noch e paar Rune im Inventar hab, dass ich uflevele kann. Weil ich hab kä Luscht jetzt gleich durch Dummheit. Mir mache mol vier. Durch Dummheit wieder mei ganze Rune zu verliere. Okay, das wird net gereicht han. Wie viel brauch ich? Ich glaub 60, 70.000, ne? Jo, ja, gut. Ach, das wird aber eng. Ich weiß net, ob das reicht. Mir han do noch een. Ach nee, das kann ich knicke, ey. Ah, scheiße. Do misst's ach so noch so e Menü gewwe, wo einfach steht, alle benutzen. Jetzt is die Frage, wo ich uff die Schnelle noch irgendwie 2000 oder besser 3000 Rune herkriege. Gut, er gibt 1000. Das heißt, wenn ich mich jetzt noch emol hinhocke und vielleicht noch emol, dann misst ich eigentlich grad genau so viel han, dass ich e Levelche ufsteige kennt, oder? Ey, das probiere mer jetzt einfach mol aus. Fertig ab. Ich muss sage, ich hab jo beim letschte Mol mei Schwert so e bissje ufgelevelt. Und das macht schon viel aus, muss ich sage. Also, ich hab das, glaub ich, drei oder vier Stufe ufgelevelt. Und seitdem tut das schon net schlecht drin haue. Gut, jetzt mischt mer halt mol gucke. Ach. 200, ey. Gut, alle hopp noch. Mache mer noch eemol. Oder is er jetzt weg? Jetzt is er weg, oder? Nee, do hinne hockt er. Oder steht er? Sieht aus, als würd er do hinne im Busch grad sei Geschäft erledige. Es tut mer für dene leid, dass er jetzt so die Schläh abkriegt von mir. Das hat er jo net verdient, aber was soll ich denn mache? Brauch halt jetzt dene Shit. Flupp. Gut, jetzt mischt mer aber uffsteige kenne. Und zwar Mir hatte irgendwann emol gesagt, dass mir Weisheit uff 18 brauche. Ich mach jetzt hier unne mol die arkane Energie, weil ich will irgendwann so Waff hon, die ich bei jemandem gesieh hab. Die braucht relativ viel arkane Energie. So, und jetzt müsse mer mol hier gucke. Ich weiß nämlich jetzt net so genau, wo die Wand war, die mer hier kaputt haue konnt. Ich weiß nur, dass irgendwo war. Aha. Vielleicht war das auch der Teleporter hier. Komm mer do jetzt wohl hinne? Hinne. Hin. Ja, aber gut versteckelt, ne? Drachenhügel, wo is denn der? Ah, okay, hier. Ob ich das jetzt so gewollt han? Do scheint aber Ort der Gnade zu sinn. Das is auf jeden Fall schon mal sehr gut. Is der bös? Is der gut? Wenn der so nah beim Ort der Gnade is, kann man sich mit dem unterhalle. Ich weiß jetzt halt ehrlich gesagt net so genau, was es mit dieser Todeswurzel hier is. Was macht das jetzt? Bevor ich jetzt irgendwas abgebe, wo ich net weiß, ob ich mir irgendwas kaputt mache. Schau ich das lieber mal nach. So, was steht denn hier? Eure gefundene Todeswurzel entgegen und belohnt euch im Gegenzug mit wertvollen Items. Was weiß ich, dann probiere mer's halt. Ich han da jetzt kee so gutes Gefühl dabei. Tarnished, bring more death. I shall grant thee. I Augen und Klauen. Feed me more. Klauenzeichensiegel. Bestienauge. Oh, okay. Ja, gut, du mer irgendwann halt mal gucke, ne? Aber es is jetzt wieder die Frage, ne? Du mer uns an den do dran traue oder du mer do einfach dran vorbeiflitze? Ich würd sage, mir probiere es emol aus und dann haue mer ab. Also wir renne jetzt einfach an dem dran vorbei. Was ich awwer aach gehört hab, oder, ja, gehört is, glaub ich, das richtige Wort, dass mer hier irgendwie bei manche Gegner, awwer ich glaub, das trifft uff den net zu, dass mer do irgendwie so Keule nemme soll, weil das irgendwie besser funktioniere wird. Weil die net mit spitze Waffe quasi, also, awwer ich hab gar kee Keule oder so Shit. Ja gut, dann hole mer's Fritzche. Un dann geht die Post ab. Gut, uff der anner Seit, er is eigentlich, ja, wie soll ich sage, relativ angenehm, ne? Der hat sich jetzt Dreck um mich geschert. Also hätt ich jetzt net mutwillig von hinne dem een gebb. Ah, goldeni Saat kenne mer natürlich immer gebrauche. Jetzt nur mehr. Wow. Also die Wahrscheinlichkeit, dass ich hier im Gebiet schon sin soll, is wahrscheinlich relativ klään, weil ee Schlag, dann bin ich fort. So, die Stroß würd ich gerne runnerlaafe zu der Brick. Gut, die drei Seele do, die kenne mer theoretisch leie losse. Ach, do unne is jo schon die Brick. Ja, is interessant. Un von doher würd ich sage, laafe mer do einfach mo straight forward do runner. Schnappe uns unser Rune. Un do misst eigentlich irgendwo so e Art Ort der Gnade sin. So. Un dann gab's hier, glaub ich, ach irgendwo noch so e bissje minimalistischeri Brück. Es sin awwer relativ viel Gegner am Start. Also vielleicht kenne mer das so e bissje abkürze. Oh shit. Alter. Han ich natürlich direkt wieder e Fehler gemacht. Wow. Fuck. Stopp. Ne. Boah. Ich seh die gar net, ey. Wo sin die dann? Die sin so klää. Mer muss hier wohl. Un jetzt weeß ich ach endlich, warum ich hier an diesem Lagerfeuer, ich weeß net, wie's geht. Ich hab gedacht, do kennt mer irgendwie die Zeit. Ah, nee, wart. Es ging irgendwie annerscht. Mer konnt sich hinhocke. Un dann irgendwie warte oder so, hä? Zeit vertreiben. Bis zum Nachteinbruch. Es scheint nämlich Gegner zu gewwe, was ich bisher ach net gewusst hab. Die komme nur, wenn's duschter is. Un von doher würd ich sage, gucke mer mo, oder? Ja, das Ding is jetzt halt, mit dem ganze Klävieh-Zeich do, geht, dass ich eh schon so schlecht aussieh. Is halt die Frage, wie clever das dann is. Ich is dann die Brick jetzt? Do unne, ne? Do hupst er ach schun rum, hon er ewe gsieh. So Art, meens, wär so Art Ritter gewes, awwer ich hab das jetzt uff die Schnelle net genau erkannt. Der sieht nämlich aach aus, als würd er kee Spaß verstehe. Wow, geb Gas, geb Gas. Wow, fuck. Shit. Kommt der mir hinnerher? Alter! Ach, die fucking Blume do, ey. Bleibt das jetzt Nacht? Is das jetzt noch Nacht? Wie krieg ich denn das raus? Nee, is Moje. So, ich glaub, hier ging's hoch, ne? Frot ich nur, wo's runnerging. Shit, es wird mir was abgezogen. Unfair. So. Shit. Kommt mir awwer jetzt ganz schee nah. Fritzje, geb mo Gas, Fritzje. Wow. Shit. Hat er mich jetzt verlor? Alter. Geh fort. Was hat denn der geschafft? Is der echt wo runnergefall? Ja gut, oder es is die komische Blümche do gewes, awwer hopp, so schnell geht mer doch do jetzt net kaputt, oder? Warte mer do erscht mol, oder? Un nemme mol e Schlabbertränkche zu uns. Jetzt hoff ich, dass die kleine Viecher net hinnerher geloff komme do. So, ich würd jetzt eigentlich ganz gern hier nochmol so e bissje gucke, was mer do noch so alles hon. Vielleicht hammer do noch so, ah, ich wollt grad sage, vielleicht hammer do noch so Ort der Gnade. Würd ich nämlich mol sage, du mer direkt unser neu gewonnene Dinges ja do investiere, oder? Ach so, jetzt han ich jo de Death Counter do owwe angemacht un hab gar net dran gedacht, weiter zu dricke, wenn ich gestorb bin. Naja, is net so schlimm. So. Wie war 'n das jetzt nochmol? Genau, Ausdauer. Mache mer das lieber mol so. Do kenne mer nämlich mehr dran. So, un jetzt wollt ich den Luftstrom hier nemme. Un zwar würd ich gern irgend so nem komische Fort. Kee Ahnung, wo das is, awwer hier hab ich noch so komisches, solle mer zuerscht mol hier noch e bissje gucke, ob mer do was finne kenne? Also so, ihr wisst schon, was ich meine. Mer do vielleicht noch irgendwie was insammle kennt. Awwer das scheint jetzt so e bissje trooschlos zu sin, oder? Weil do brauch ich jo so komische Schimmersteinschlüssel, oder wie war das, gell? Ich weeß zwar net, was das is un wo ich ne herkrieh, awwer das is vorhin, glaub ich, gesaat wor, als ich an so nem Tor gestann hab. Gut, Fritzje, dann. Kann ich den... Ah, wie funktioniert denn das? Genau. Gut. Dann sammle mer do mol noch scheen die ganze Bälle do in. Ich hoff, dass do jetzt net irgendwelche Gegner komme, sondern dass ich die eenfach in Ruh insammle kann. Weil wenn mer das so gehetzt mache muss, is aa immer e bissje bleed. Is do noch irgendwo eens? Nee. Oder? Nee. Nee. Gut. Ah, vielleicht is do hinne das die Festung? Vielleicht? Ich weeß es ehrlich gesagt net. Kennt awwer schun sin. Was sin das für Dinger? Alter, was war dann das? Fulgurblüte. Ich hab kein Plan, für was se gut is, awwer mir nemme se mol mit. Die sieht so scheen aus. Gut. Ah, shit. Nee, stinkender Avatar, nee. Loss mol stecke. Kommt der mir jetzt hinnerher gestapft oder bleibt der fort? Ach, do is noch so e Teil. Guck mol, kann ich do noch rinspringe? Weil ich han jetzt wirklich absolut kee Bock, mich mit dem anzulehe. Der hat nämlich net so ausgesieh, als würd er Spaß verstehe. Das Gleiche trifft übrigens uff das Vieh hier zu. Summe mer se erscht mol uff Nummer sicher gehe, du, hä? Alter, ich hätt awwer schun Bock, gege dene mol so. Ihr versteht schun, was ich meine, oder? Alter, guck dir den Shit mol an. Das interessiert dene gar net, ne? Wie rüst ich denn jetzt mein Schwert wieder aus? Nee. Alter, wie ging das dann jetzt? Nee. Genau. Ich wollt eigentlich so. Wo is denn do der? Alter, hopp, das kann ich jetzt net. Gut, uff der annere Seit, ne? Obwohl, guck mol, es is doch schun weniger, oder? Wenn de griene Balke jetzt e bissel länger wär, ne? Ja, awwer es kennt schun e bissel schneller gehe. Awwer wie is denn der so schnell jetzt? Also, ah, okay, so alle paar Schläg gibt's dann immer größerer Balke, der abgezoge werd, hä? Mich würd mol interessiere, warum der sich do jetzt net wehre tut. So, treffe misst mer natürlich aach. Oder, was ich jetzt aach net weeß, kennt natürlich aach sinn, dass das dieser Blutungsschade is, ne? Dass der sich irgendwie so e bissje uffsummiert und dann, weil das han ich jo öfters bei Gegner, dass so irgendwie jeder x-te Schlag und dann kriegt er uff emol mehr abgezoge. Ich han irgendwie bisher immer gedacht, das wär jetzt irgendwie normal, aber es kennt natürlich aach sinn, dass das irgendwie an diesem Blutungsschade leit. Ey, Alter, weh, das do gibt nix Gutes, ich saan's eich. Wenn ich do jetzt die ganz Zeit do rumschaffe und am End gibt's, was weiß ich, Schmiedestein 1. Grüne Balke uffülle. So kann der wenigstens mo, wisst ihr, was jetzt geil wär, ne? Wenn quasi je länger oder je öfters er die Waff benutzt, desto höher wird sei Skill-Level, ne? Und wenn ich dann do jetzt 30.000 Johr druff schwade, dann kennt mer wunderbar hochlevele. So, es is nimmi lang. Der hat nur noch 320. Das sind quasi noch 20 Schläg oder so. Ach nee, die 320 ware de Schade, den ich gemacht hab, ne? Shit, ich hab eh gedacht, das wären noch die restlichen Lebenspunkte. Oh, ich glaub, jetzt wär er doch wierig. Net, dass er do jetzt uff die letschte Meter noch emol Ehrgeiz entwickelt. Das wär nämlich unheimlich blöd. So, jetzt misst do nochmol so e bissje greeßerer Balke irgendwann fortgehe. Jawohl. Ja, fort is er. Super. Was gibt das? Nix. Das wär jetzt so die Krönung von der ganzen Geschicht. Ah, guck mer einer an. Die du mer auf jeden Fall direkt wieder reinvestiere. Und zwar Nee, dann du mer lieber do unne zwei. Do owwe bei dem Balke einer. Und jetzt reicht es nimmi, ne? Ah, doch, noch eens krieg ich. Ja, ich weiß net, nemme mer Geschick oder nemme mer Kondition? Komm, mir nemme mo Kondition. Dass mer die mo bissje hochgeböllert krieje, du. Gut, was wollte mer jetzt eigentlich mache? Genau, nämlich hier diese komische Feste oder was das so für e Ding is. Wenn mer do überhaupt rin komme. Warte mo. Ach, shit. Die han awwer aa schun mol weniger ausgehall, oder? Gut. Ich würd vielleicht nochmol mei Schildche. So scheint jetzt vorerscht mol nix zu sinn. Ach, ich weiß net, ne? Sieht mir so aus, als käme nur, was weiß ich, Ratte oder so Scheiß. Kann ich das irgendwie kaputt schlage? Weil du scheinst doch so zu sinn, als gäb's uff der anner Seit was zu hole, ne? Oder? Hier, ne? Do leit was. Ach, ajo, du was. Wow. Okay. Die sin awwer fies unnerwegs. So, losse mer se grad links leie, oder? War jetzt zwar e bissel glicklich, dass mer do irgendwie so Leiter gefunne hun, awwer ich nemm se mit. Ah. Ach, ich weiß doch nie, was do abgeht, ey. Dectus, hawwe mer das schun mol? Wo finne mer das? In was für einem Menü sin die Dinger dann? Mir han noch goldeni Saat, okay. Ah, irgendwo Inventar. Nee, in der Ausrüstung war das doch net. Ich muss do doch irgendwo siehe, was für von dene Dinger ich schun han. Ich weiß genau, dass ich do schun mol irgend so e Menü gesieh hab, wo die drin ware. Ah, hier. Wo Schuss doch. Aha, okay, guck mol, jetzt hawwe mer beide von Dectus. Das is jetzt natürlich net schlecht. Ich weiß zwar noch net, für was mer die gebrauche kenne. Ich hab mol so am Rande mitkriet, dass die wohl irgendwie Ufzug oder so in Gang setze. Un dann hat's geheißt, soll mer hier hinne irgendwo runnerhupse. Tschüss. Easy. Wahrscheinlich hätt er mich irgendwo getroffe, do wär's wieder rum gewese, ey. Ah, was mach ich denn jetzt hier? Ah, shit, Fledermäuse. Kann ich jetzt eigentlich überhaupt net. Ah, shit! Sa mol, die scheiß fucking Ratte do, die hun aa schun mol weniger ausgehalt, kann das sinn? Ich würd gern die dumme Fledermäuse so e bissje umgehe. Jetzt trinke mer se erscht mol was. Shit. Bin ich jetzt wieder am Anfang? Ajo, nee. Schnell wieder hoch. Aber ruckzuck. Schneit's do jetzt? Nee, is Reje. So, in das erschte Loch kennt ma natürlich aa mol ringucke, ne? Weiß ich aber natürlich aa wieder net, wo's angeht. Gut, gut, gut. Einwandfrei. Ajo. Hey, do rutscht mir immer so e bissel 's Herz in die Hos, weil ich do, ne, das is immer schon so, fuck, relativ knappi Angelegenheit, ne? So, und überhaupt, wo kam jetzt der Schuss so her? Und gehn ma grad nochmal runner. Is mir alleweil zu viel Yacht do owwe. So. Kenne mer do irgendwie do rüber? So vielleicht. Oh, shit. Naja, das werd net geh, dass mer do irgendwie so e bissel um die Eck do hupse, oder? Do hinne in das Eck. Genau dort müsse mer rin halt, ne? Ach shit, jetzt is es kaputt. Vielleicht hätt mer do drüber hupse müsse. Irgendwie. Ah, do wär ich jo nie durchkumm durch die Balke do. Vielleicht doch so. Stopp, Schlabbertränkche. So, kenne mer uns einfach do runnerfalle losse? Oh, fuck. Ah. Scheiß Rattevieh. Versteht ja ach kee Spaß, das Vieh. Do sin mer jetzt aber halbwegs safe, oder? Jetzt gucke mer nämlich zuerscht mol, was mer do überhaupt kriegt han. Das erhöht deutlich eure Attribute, aber auch den erlittenen Schaden. Gut, aber was heißt das jetzt wieder? Kenne mer das einfach mol ausrüschte und gucke? Meine die die Attribute hier? Oder was für Attribute? Stärke 23. Gucke, ob sich do gleich was ännert. Ah, ich krieg das sogar do angezeigt, oder? Jo. Das. Guck do, ne? Kraft is höher war. Kondition höher. Ne. Doch, Kondition is höher war. Stärke is höher war. Und Geschick is höher war. Ah, das is schon ganz geil, oder? Is natürlich die nächste Frage, wie mer jetzt aus der Nummer hier wieder rauskomme. Kenne mer uns do irgendwo annebeame? Alter, fick. Wo kamen die jetzt her? So, und zwar. Jetzt weiß ich natürlich wieder net, wo dieser komische Luftstrom do war. Mir beame uns dort einfach mol an jetzt. Sin mir vun do komm? Mir gucke mol do in die Richtung. Ha mir do eigentlich irgendwo so Händler am Start oder so was? Ich bräucht nämlich. Okay, mir han Bolze, ha mer e ganzer Arsch voll. Ha mir eigentlich e Armbruscht? Kenne mir die ausrüschte? Ohne dass uns alles in die Knie geht. Mir han doch jetzt so e bissje mittlere Last, das sieht gut aus. Wie das mit diesen Ausrüstungsdinger geht, das han ich aa noch net so rausgefunde. Gut. Okay, do unne war ich, glaub ich, noch net, ne? Is uff jede Fall e Kirch. Do sollt mer uff jede Fall hingehe. In der Hoffnung, dass mer dort aa irgendwie Ort der Gnade finne. Ah, shit, do schäle se sich wieder aus em Bode raus. Ah, fuck. Un hier gehn mer awwer aa mol noch zuerscht hin. Sternenlichtsplitter. Kee Ahnung, was is, awwer mir nemmen's uff jede Fall mit. Mir lossen's natürlich jetzt net leie. So, auf geht's. Verlorene Gnade entdeckt, einwandfrei. Heilige Träne, umso besser. Was geht mit dir ab? Who's, well, it matters not. If you are wise, you will leave. Der Hellste bin ich net. My flesh writhes with scars. It is a curse. If you are wise, you will leave. My flesh writhes with scarlet rot. Gut, kee Ahnung jetzt, awwer mir han jetzt wieder so irgendwas kriet. Jetzt is die Frage, was. Nicht genug goldene Saat, Fläschche verstärke. Okay. So. Dann gucke mer mol. Mir gucke uns jetzt mol um, ob do irgendwo Gegner kommt. Kee Ahnung. Es wurd awwer gesaat, dass hier irgendwo Oh shit. Dass mer hier irgendwo durch e Wand durch könne soll. Ich weeß natürlich wieder net wo. Ob das überhaupt hier is, weeß ich natürlich aa net. Ha. Tschüss. Ich will gar net wisse, was passiert, wenn der mich treffe tut, wenn ich ehrlich bin. Ah, hier vielleicht? Hab ich die Wand ewe kaputt gehau oder war die das Loch do schon immer? Ah, is doch so duschter. So duschter. So. Gucke mer uns das erscht mol an. Jetzt als nächstes mache mer e kleeni Pipi-Pause und dann geht's direkt weiter. Bis gleich. So, do bin ich wieder. Awwer, ich weeß net, kenne ihr das? Wenn ich, hab ich das jetzt angezündet? Wenn ich Tee trinke, do muss ich in eener Tour uff die Pipi-Box. Ich han irgendwie so das Gefühl, als würd ich mich als tiefer in die Scheiße reite. Was das hinne verhält? Ich hab mir nur sage losse, do gäb's noch mehr Wände, die sich verdruschpele losse. Ich hab natürlich keine Ahnung, ob das stimmt. Gut. Schimmerstein-Überreste. Ich muss schon gestehe, dass ich hier gerne e bissje mehr Licht am Start hätt. Goldene Rune, ja, das kenne mer immer gebrauche, ne? Ah ja. Gut, das hot mer jetzt an für sich geheert. Dass do irgendwo was war. Vielleicht hier? Ah ja. Gut, an der Stell war's jetzt relativ offensichtlich, dass mer do irgendwo lang muss, ne? Aber gut, die sin mir aber aa schon mol stärker vorkomm, oder net? So, do unne, do müsse mer... Oh, shit, was is denn das? Auf jeden Fall hat's mehr Glieder als ich. Guck mol, do rechts is aa noch irgend e Vieh. Kee Ahnung, ob das jetzt Drache is. Alter, was geht denn do ab? Ah, shit, kee Ahnung. Fuck. Fuck. Es is jetzt wieder die Frage, ne? Erschtens mol sin die Wänn ufgeblippt. Oder net? Doch, sieht so aus, als wär se ufgeblippt, ne? So. War do net noch irgendwo so e Held? So, jetzt is natürlich wieder die Frage. Die Leine natürlich wieder maximal scheiße. Weescht du was? Tschüss. Gehn mer mol do lang. Weil do war aa noch irgend so e Ding, das dort irgendwo geleh hat. Oh, fuck. Jetzt wird's aber höchste Zeit, dass ich nochmol Schlabbertränkche zu mir nemme. Zieht relativ viel ab, der Zauber, du, hä? Jo, super. Die Geschicht is jetzt, ich würd jetzt eigentlich gern nochmol dort hoch. Von hier sin mer komm. Do war nix, ne? Irgendwie. Nö. Gut. Einwandfrei. Alter. Spring mo weg, du, bitte. Wow. Domit hab ich jetzt net gerechnet. Das war fies, allewei. Doch, das war wirklich fies. Gut. Alter, do muss ma jo schun e bissel konzentriere. Fuck, das war knapp. Ich hab mich verloff. Ich wollt eigentlich mei Schild auspacke. Ich habe mich verlaufen. Ah, do sin mer, glaab ich, ewe schun so e bissel rüwwergesprunge gewes, oder wie war das? Nee, do vorne. Genau, do sin mer herkomme. Un do ware mer aa schun, oder? Un do hinne, do ware mer jo ewe jetzt aa schun. Do komme mer halt als weiter runner. Dort rechts ware mer aa schun, oder? Is e knappi Angelegenheit mit dem Sprung, du. Muss ich grad mol sage. Gut. So gesieh, für so Fernangriffe sin die Zauber eigentlich ganz geil, muss ich sage. So, mol trinke mer was. So, jetzt muss ich zuerscht mol gucke, was mer als nächstes mache wollte. Ab runner in die Katakombe. Das Problem is halt, ich hab mich so e bissel verloff. Das muss ich wirklich sage, ich hab mich ja wirklich verloff. Un do sin mer herkomme, glaab ich. Vielleicht. Un do ware mer jo aa schun drin, ne? Do war jetzt so nix. Nee, nee, nee. Ah, shit, ey. Den packe mer auf jede Fall. Das sieh ich jetzt net als das Problem an. Das Problem is vielleicht eher, wie mer do jetzt runnerkomme. Ohne dabei druff zu gehe. Dummes Labyrinth, du, ey. Gut. Jetzt sin die ganze Hohlblecke ja wieder do, ne? Alter, ey, do hast du null Chance bei dem. Ja, sin se weg, die Rune, ne? Fort sin se. Gut, uff de annere Seit brauch ich mir jetzt aa nimmi vorsichtig zu sin. Wie viel gibt der do? 230. Gut. So. Ja, es is doch Scheißdrecks, das doch. Ah, is schon arg e bissel fies, das Ding, du. Ich will uff jede Fall unne die annere zwee Dinger aa noch hon, awwer vorzugsweise ohne dabei druff zu gehe halt, ne? Das is, uff dene Scheißkristalle kann ich halt aa null manövriere. Ich halt ruckzuck bin ich runnergefall. Wart mol. Gräberstab. Jo, geh weg. Weescht, die Dinger, die kennte halt so aa automatisch weggehe, was weiß ich, nur 5 Sekunde, wenn du was ingesammelt hosch. Ich denk do dann halt aa net immer dran, dass ich do irgendwie uff Dingens dricke muss. Wie hammer das vorhin gemacht? Mir sin do runnergegange. Do hammer dem sei Schläg gebt. So, un dann hammer den do irgendwie so e bissje anvisiert un han den heimgeschickt. War der das? Jo, do hinne war jetzt dann nur noch Schnecke. Gut. Ach, er war's doch net. Alter, weescht, die sin aa noch, die komme aa noch no, wenn de quasi, wenn de ne weghusch. So, Schlabbertränkche. Anvisiere. Fuck, is das knapp. Ja gut, so viel hat mer's jetzt ewe net abgezoge. Ach komm, jetzt so die Schnecke-Power. Gut. Alter Schwede, ey. Tun mer mol uflade. Was is jetzt passiert? Is runnergefall. Oh, das arm Vieh. War ich hier jetzt schon emol? Ich meine ja. Ah, do is aa widder so duschter, wo net weeß, was Sach is. So e Ratt gewese oder was? Oder is schun was rumgezappelt oder net? Ah, alles runner, alles runner. Un es werd alles duschterer. Boah, allewei, han ich schun widder Schiss gehat, ey. Globuli hammer gekriet. Kristallspeer, alle hopp. Ich glaab, ich wollt eigentlich eher noch mol hochgehe e bissje. Weil do bin ich jetzt, glaab ich, an so e paar Sache dran vorbeigelaufe, oder net? Do unne sin widder die Schnecke am Start. Ich glaab, do bin ich rauskomm, ne? So. Wie geht's denn jetzt weiter? Alter, ey, das sieht do irgendwie alles gleich aus. Ich weeß jo net. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ja, wenn's dumm laaft, müsse mir do gleich widder hoch. Der hammer's gebt, der Schneck. Also do sin mer wahrscheinlich irgendwo herkomme. So. Ich glaab, das war irgendwo do owwe. Do muss es nämlich so e komischer Raum gewwe. Un wie komm ich denn jetzt hoch? Ah, du. Nee. Jo, Herrgott noch emol, was weeß dann ich, wie ich do jetzt wieder hochkomme? Oh, das do war fuck. Knapp. Ja, ja, naja, naja. Ja. Keine Ahnung, Leute, ich weeß jo net. War mer do schun emol? Oh. Do geht's awwer tief runner. Wow. Das hätt ach kenne in die Buchs gehe, das do. Kristall. Nee, kristalliner Asche. Schad. Gut. Wie komme mer do jetzt wieder raus aus der Gschicht? Gut. Kann ich mich do jetzt runnerhupse losse? Ja. Die Frage. Okay. Okay. Ah, shit. Jetzt müsse mer... Ach shit, die han ich net gesieh im Dunkle. So, jetzt erscht mol do e bissel ufgeraumt. Jetzt gehn mer do mol hoch. Do ging's jo ach noch in die Richtung, wo mer do dann theoretisch rauskäme. Ah, das is do ganz unne. Ah, okay. Jetzt is natürlich so, bevor ich jetzt zu dem Bossgegner gehe un mich do verdruschpele losse, würd ich gern zuerscht noch mol do runner in die ei Höhl droppe, weil dort jo noch so komische Leichebällcher ware, ne? Ihr wisst, was ich mein. Weil das war jetzt nich der Endgegner. Die Frage wär halt, kenne mer uns irgendwie so runnerfalle losse? Siegel kann nur durch ein Siegelbrecher. Ja, awwer was is denn jetzt e Siegelbrecher? War das net die Höhl jetzt mit dem anner Held do? Ach jo, ich weeß jo net, ey. Das is doch widder Rotz do. Wo in jeder Eck is irgendwas versteckelt. Inventar, was weiß ich, Siegelbrecher, was is sowas? Is vielleicht hier was dabei? Was heißt, erhöht die Anzahl der Speicherplätze? Ah, wart, stopp. Erhöht die Anzahl der Talismanplätze. Kann ich das Ding jetzt? Wie funktioniert das? Awwer weiß ich jetzt halt wirklich net, wie ich do das Siegel vielleicht kaputt mache kennt. Shit. Un vor allem is das gar net unbedingt das, was ich mache wollt. Awwer mir müsse uff jede Fall, müsse mir hier irgendwo noch so Markierung ansetze, was weiß ich. Ah ja. Sin mer mol ehrlich, ob das jetzt lame is oder net. Shit. Wow, das war wieder knapp. Shit, ey. Stimulierende Globuli. Ja, Globuli, is schon klar. So, jetzt hammer also sonst unne awwer nix mehr. Gut, geht's hoch. Gut. Ah, okay. Ja. Jetzt tät ich eigentlich noch gern den eene Bossgegner mir zumindeschtens mol angucke. Aach wenn mer den jetzt ziemlich sicher net packe werre. Das Problem is natürlich, ich weiß aach überhaupt nimmi, wo der war. Ach, so net. Hier vielleicht? Ach, nee, ah, do war der anner Held. Wie is der Zauberspruch do beim Harry Potter um Licht zu mache mit em Zauberstab, ne? Weil das kennt ich jetzt so aach gebrauche, wenn ich ehrlich bin. Ich weiß jetzt dummerweise halt wirklich nicht mehr, wie ich dorthin komm bin, wo dieser Bossgegner war. Wart emol, war das net hier durch? Genau. So, und dann. Ah, do war nix, genau. Aber hier ging's, glaub ich, irgendwie lang zu dem, ne? Da war do überall die Schneckepracht. Ja, jo. Gut, das is halt Rotz, ne? Ich weiß jetzt net, ob do irgendwo so komischi Marikas Statue is oder wie die Dinger heiße. Ich würd sage, die Geschicht losse mer mol. Ja, zum letzte Ort der Gnade. Wie komm ich aus der Geschicht jetzt wieder raus? Wo is nur der Ausgang? Ja, das do sieht gut aus, oder? Gut. So, jetzt kann ich mich awwer beame, ne? Geh mer mol einfach zu der Kerch do. Dann du mer do mol die Tränk e bissje verteile. Hammer do noch irgendwas am Start? Nee. So, und dann hat's geheißt. Mir müsse uns, glaub ich, nee, die Zeit vertreibe. Nee, stopp. Fuck. Was is denn jetzt? So, was ich eigentlich wollt, is, ich wollt hier, genau, mein Pferdche han. So, und jetzt solle mir nur Süde. Ah, fuck. Süde, wo is Süde? Süde is dort. Ah, natürlich, direkt widder eener abgedreht. Gut. Reite mer do einfach mol dorch. Na, gucke mer mol, ob mer do irgendwie uff de richtige Pferd sin oder uff de falsche. Aha. Ja, ja, ja. Kee Ahnung. So, genau do unne das Vieh hab ich nämlich gesucht. Shit, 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 shit. Ich würd do jetzt nur ungerne runnerfalle. Macht das überhaupt Schade? Ja. Wie sieht's hiermit aus? Bin ich zu weit weg? Ja. Alter, das do is nix für mich. Ah, do geht die Post ab, ne? Bleibt der stehe? Vielleicht, danke. Irgendwie is es schon so e bissel lustig, aber ich weeß gar net, ob mei Pfeilcher do reiche, wenn ich ehrlich bin. Der versteht aber aa kee Spaß, der Vogel, ne? Guck der den mol an. Der is schon eklig. Die Geierviecher han ich eh gefress. Hammer do eigentlich noch annere Munition, die vielleicht so e bissje mehr Ausrüstung, Bolze, Sprengbolze, Seuchebolze, Ballistenbolze. Müsse mer aber warte, bis er wieder stehe bleibt. Guck mol, was der für schimmernde, do han jetzt aber die normale Bolze mehr Schade gemacht, ne? Nee, net Inventar, Ausrüstung. Bolzen des Getreuen. Dann probiere mer die mol noch aus, oder? Ja, die sind schon e bissje besser. Mir hatte eigentlich aber aach so, warte mol, Inventar. Mir hatte doch irgend so komisches Ding. Hier, mächtiger, nee. Was war denn das? War das e Kriegsasche? Mächtiger Schuss. Hätt mer wahrscheinlich irgendwo beim Schmied ausrichte müsse, hä? So, ihr Leit, das kann sich nur noch um Stunde handle, ne? Sehr schwierig. Wow. Stopp. Hör mol uff. Macht schon jetzt mol locker. Gut, is natürlich schon e bissel verständlich, dass er sich uffregt. Uff der annere Seit, was dut der erwarte? Ich bräucht e Schnellfeuerarmbruscht. Ach, guck mol, ich sieh do unne sogar, ob die Armbruscht gelade is oder net. Das wusst ich bisher jetzt aa noch net. Jetzt tun mer nochmol de Bolze-Typ wechsle. Von dem hawwe mer nimmi so viel. Dut der de Bolze-Typ doch schneller nolade? Vielleicht kann ich mer ja irgendwie so e paar von dene Bolze gleich nochmol herstelle, weil das sieht jetzt net so aus, als tät das reiche. Wow, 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 allewei. Oh, wow, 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 allewei hot er awwer jetzt kee Spaß mehr an der Geschicht, du. Gut, die Hälft hammer jo schun fascht. Das erinnert mich so e bissje an Dark Souls 3. Do ware aach do die zwee komische Drache oder der eene Drache mit dene zwee Käpp. Un die han ich ähnlich kaputt gemacht. Ach komm, bleib nochmol stehe. Ich würd dem jo aach zwee, drei Schläg mit meim Schwert gewwe, awwer ich han so die Befürchtung, als würd die net reiche, ne? So, in der Zeit, in der der do unne rumpluschtert. Ah, nee, wart, die Objektherstellung. Okay, die geht schun im Kampf eh net. Ah, fuck. Fascht wär ich runnergefall. Tja, is jetzt die Frage, ne? Kenne mir jetzt was trinke oder net? Bleibt er, jo, jetzt bleibt er wieder stehe. Alter, das is fucking gefährlich hier. Wenn ich do so nah an de Klipp steh, meen ich. Ungünstigerweise, muss ich sage, scheine mei Pfeilcher un so net zu reiche, ne? Mir haue die jetzt erscht mol uff de Kopp. Un dann gucke mer mol, was mer noch han. Alter, der is awwer schun fies unnerwegs, oder? Gut, das mit dem Seuche-Shit scheint dem egal zu sinn. Jetzt muss der sich natürlich wieder genau in dem falsche Moment bewege. Wow, fuck. Warte mal, is das jetzt? Kann ich dann? Nee. Ach, is doch Scheißdreck. Ich han gedacht, ich kennt vielleicht meine Kolleg beschwöre. Hammer. Hier, Bogen. Ja, Großpfeil wer ich do mit dem Boge net abschieße kenne, ne? Jetzt hat er sich wieder genau im falsche Moment umgedreht. Han er's jetzt wieder gesieh, hä? E Großboge oder so han mir, glaab ich, halt ach net. Genau das is wieder genau die Geschicht, die mir uff de Sack geht, ey. Ich han jetzt halt ach net so viel von dene Pfeile, als dass ich do jetzt so viel in de Bode knalle kennt. Er misst jetzt halt noch e bissel stehe bleibe. Net bewege, net bewege, net bewege. Stehe bleibe, stehe bleibe, stehe bleibe. Stehe bleibe, stehe bleibe, stehe bleibe. Bleib doch jetzt mol stehe, ich kann doch sonst net. Guck mol, der die ganze Pfeile in de Kopp hat, hä? Wie net das? Unglücklicherweise werd das jetzt langsam eng mit meine Pfeilcher, ne? Großpfeile kann ich mit dem Ding do wahrscheinlich hier net verschieße. E Großboge han ich, glaab ich, noch net. Uh, das is awwer ach do gefährlich, wie weit er do vorne uff de Wand gestann hat. Langbogen. Vielleicht hätt ich mit em Langboge schieße müsse, hä? Sieht aus, als hätt er mehr Schade, der. Jo, ne? Ey, ne, do han ich nix davor. Scheiße. Dann nemme mer wieder die Armbruscht. Do misst mer wenigstens noch e paar Bolze han. Jawohl, geb's em. Tschüss. Ha. So, und das Schüreisen des Todes, das hatt ich nämlich jetzt gern gehatt. Is do irgendwie Bonfire komm bei dem? Oder so Ort der Gnade. Oder annerscht, sieh mer do zufällig irgendwo Ort der Gnade? Was is denn das jetzt? Mei Hoffnung wär halt, dass mer... Ah, stopp, do unne is eener. Perfekt. Jetzt hammer natürlich wieder net genug von dene Seele, um uffzulevele, aber das kriege mer, das kriege mer. So. Jetzt gucke mer mal, ob das schon reicht. Vielleicht. Fuck, 21 brauch ich. Ich mein, das kriege mer ach hin, aber in Dark Souls 2, ne, das viel gescholtene Dark Souls 2, aber wissen ihr, was das halt einfach gut gemacht hat? Do konnt mer einfach diese Seelebällcher nemme und trotzdem im Menü quasi drin bleibe. So. Und aus Spaß an de Freud du mer jetzt immer noch do. Nee, warte mal, do wollt ich eigentlich gar net anne. Sondern ich wollt eigentlich do rüber. Do war nämlich doch noch irgendwie so Busch oder sowas in der Art. Shit. Oh shit. Oh shit. Fuck, ey. Wenn der sich net immer so lang uffm Bode rumwälgere wird, ey. Weil ich schon eigentlich gedacht, och, den kennt mer packe, dem hammer relativ viel Energie immer abgezoge, ne? So, jetzt gucke mer mo, wo mer unser Seele herkriege wieder. Oder unser Rune. Geht mit dir ab. Trade again. Das. Jo, is jetzt net so viel am Start, was ich gebrauche kann. Ich muss sage, am Dach is das Gebiet vielleicht doch e Ticke freundlicher, oder? Als in de Nacht. Aber wenn du dir das jetzt mal überlegst, du mischt dir jetzt quasi hingehe und den ganze Shit hier emol am Dach und emol in de Nacht spiele, um das überhaupt irgendwie alles, keine Ahnung, abzudecke sozusagen. Hier, de Itchy und de Scratchy. Do han ich geheert, wär ach so dummi Wand, die ma kaputt schlage kennt. Ich bin außerum gehupst, hat ach funktioniert. Nur, dass ma mal drüber gesproche han. Inventar. Jetzt gucke mir uns mal an, was mir do für Waff kriegt han. Das do. Und zwar kann ich do nur kaafe, kann ich do net ach uflevele. Ich glaub, zum Aufleveln muss ich an irgend so komisches, Ah, hier, Waffe verstecken. Dunkelschmiedestein 4. Something. Männer, das kriegt mer irgendwie hin. Ich weiß jetzt net, wie viel das Ding do bringt. Mache mer do noch zwei. Eigentlich han ich gedacht, wär das jetzt so Buddy von mir und deswege wird er mir jetzt mo Special Preise mache, aber es is net so arg gewest, do mit dene, ne? Jetzt brauch ich hier de Dunkelschmiedestein 6. Hat der natürlich wieder net. Gut. Jetzt kennt mer mo hingehe, kennt mer einfach mo angucke. Wie mach ich denn das jetzt am beschte? 212 plus 98 plus 62 Schadegedöns. 243. Wie viel wiegt denn das Ding? 8,5. Und das Schwert, was ich normal han? 11,5. Und wenn ich das jetzt trotzdem aa noch ausrüste? Nee, das is dann zu schwer, ne? Ach fuck. Aber was mer jetzt theoretischerweise mal ausprobiere kennt. Sehr schön. Wo is der anner Held? Wie se beide do, ja, naja, naja, naja. Ich weeß jetzt aber net. Jetzt misst mer vielleicht emol gucke, wie is denn das so mit diesen Talente, die mer do irgendwie druff schwade kann. Muss mer das hier an dem Ort der Gnade mache? Kriegsasche, was is das? Kann mer... Doch, do kann mer Kriegsasche druffkloppe. Warum kann ich denn uff mei anneres Schwert eigentlich kee Kriegsasche druff mache? Das versteh ich halt aach einfach net. Aber jetzt eigentlich wär de Langboge jo stärker wie de Hornboge, oder seh ich das falsch? Gut, er macht halt noch 30 magischer Schade. Kennt mer so das ee oder annere kennt mer do schun aach mol verkaafe, muss ich sage. Also so die doppelte Waffe zum Beispiel. So, heut hammer mol e kleeni To-Do-List abgearbeitet, was ich so in annere Streams un Videos gesieh hab. Jetzt hammer de Schürhake des Todes, do gucke mer mol, was der so druff hat. Un ich hoff, ihr hattet Spaß bei dem Video. Bitte gebt mir ein Like, bitte abonniert meinen Kanal un dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.